Kawg no, ti ti tseg zeb qhov tiag no, lub tsev no ces yeej yog nyob ze tseg zeb no. Ntawm nws twb pab ib qhov me quav no, pab ib qhov me me ntawm nws thiab. Lub tsev no ces yeej yog nyob txaus ntshai kawg na, saum ni ces tsua li ces tsua xwb, los nag lawm kuj ntshai kawg na. Paub ua ces los nyob rau lub tsev zoo no mas, ces ntawm ni ib lub tsua na, ib lub tsua ze ze qhov tiag roob zeb loj. Tib noog ob tug nyuam ntxhais tias ni, nej ua tsi? Nej ua tib taub puas yog? Koj kawm ntawv lawm tsi? Nws hais puas yog tus ni ni? Lớp 9 puas yog, theem 9. Tus ni theem 12. Koj muaj tsawg xyoo? 14 xyoos. Ob tug nyuam ntxhais zoo nkauj kawg na, nyuam 14 xyoos xwb twb zoo nkauj li as, yog 18 xyoo zoo nkauj heev na. Tus ni muaj 18 xyoo mas zoo na nej cov phooj ywg saib na, yog nej leej twg nyiam ces ob hnub them tau na, nyuam qhuav kawm theem 9 ces yeej tsis tau them tau na. Tus ni them tau nyob los yog? Koj muaj tsawg xyoo? 17 xyoo puas yog? Pib kawm theem 12, tes nrho theem 12 lawm 18 yog? Tshuav ib xyoos them tau na. Yog leej twg xav them ob tug nyuam ntxhais no ces nyob rau peb lub teb chaws Npaum Leeb. Koj lub npe hu li cas? Hiaj ni puas yog? Npe Nyab Laj hu Hiaj ni, tiam sis Hmoob ni kuv yeej tsis paub hu li cas, Hmoob hu li cas yog? Hiaj ni xwb na puas yog? Tus ni ni? Ua Kiab ni puas yog? Tus no Kiab, tus no Hiaj. Ob tug loj sib luag, tus Kiab ib siab dua me ntsis. Ob tug lawm yeej zoo nkauj ib yam nkaus na. Ob tug nyuam ntxhais zoo nkauj kawg tiam sis nyob rau ib lub tsev ces txaus tu siab no, leej twg tuaj them tau ces tsis txhob dag na. Nej ntsia lub tsev ces nyob pab tsua xwb os, tuaj them tau dag ces lawv yeej tu siab na. Pem ni ces tsua na, ib lub tsev roob roob nyob rau ntawm ni na, ntawm ni los qaib tsua thiab. Yog mus kawm ntawv ces yuav pib mus txoj kev no mus, txoj kev no mus deb kawg na, thiaj li mus txog wb mus nrog nws txiv them yog, kuv mus nrog nws txiv them na. Peb, kuv nrog koj them me ntsis yog. Noog koj seb, koj muaj ib tug ntxhais zoo nkauj kawg no yog. Zaum mas. Kuj tsis muaj npaum li thiab, tij laug. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv ze muaj 40 xyoo nyob los. 40 xyoo nyob yog. 40 xyoo thiaj pib zoo nraug ces tsis txhob txhawj na. Kuj tsis zoo thiab, twb laus laus lawm. Tsis tau laus, 40 xwb. Lawv twb sij hais muaj txoj nkauj lawm tias txhob maj tu siab, 40 xyoo nyuam pib zoo nraug xwb ne. Yog li tij laug, niam yus laus ces. Koj los nyob hauv ni los tsawg xyoo lawm? Kuv los nyob los no ces twb ntshai tau muaj plaub tsib rau xyoo tuaj los. Plaub tsib rau xyoo. Thaum ub koj cia li khiav los, niam txiv yug koj qhov twg khiav los ne? Niam txiv yug ces kuv twb tsis paub thiab, lawv los hnov lawv tias lawv yug tim hab koj los xwb ces kuv twb tsis paub thiab. Tsis nyob tiam los? Niam txiv twb tso kuv tseg ntev, niam txiv tso tseg me nyuam ntsuag yog. Me nyuam ntsuag na, koj muaj tsawg rab me nyuam? Kuv, koj muaj tsawg tus me nyuam? Kuv muaj plaub tug. Plaub tug, tsawg rab nyuam tub, tsawg rab nyuam ntxhais? Peb rab nyuam tub. Peb rab tub. Rab ntxhais hu ua Kiab yog koj tus npe? Ntxhais hlob los? Kiab npe koj lub npe na yog? 40 xyoo koj rab nyuam ntxhais 18. Hais no ces koj kuj yuav poj niam laus tsawv na yog? Koj poj niam muaj tsawg xyoo? Poj niam ntshai yau kuv ntau. Poj niam yau ntau yog, hais no koj muaj txoj hmoo yuav lawv ib tug poj niam yau ntau yog? Kuv niam txiv twb tsis paub tias kuv mus kawm ntawv, kuv twb tsis paub. Thaum ub tsis kawm ntawv puas yog? Kuv twb tsis kawm ntawv. Niam txiv tso tseg ntxov ntxov ces yeej yog li no na yog. Hlob yim tas ces kuv ntag kuv sawv kuv twb mus yuav kuv tus poj niam. Koj yuav poj niam ces niam txiv twb tuag tias koj ntog koj sawv koj xwb yog? Nyob li lawm yog hais qhov tseeb tias yog koj tsa koj yim na yog tsis muaj leej twg pab koj. Koj lub npe hu li cas yog? Vam Ntxawg yog tus kwv Vam Ntxawg ne, nyob lub tsev ntawm ne ces nws Niam txiv tso tseg ntxov ntxov no ces nws hais tias nws ntog nws sawv nws xwb ces nws yuav poj niam lawm yeej yog nws tsa nws yim no yog hais li no yog ces thiaj los ua tau ib lub tsev nyob rau thaj chaw ntshai kawg na, ntshai ib tsam los niag ces ho nim los niag koj puas ntshai os tias toj pob? Yeej ntshai tshaj plaws. Yeej ntshai yog? Ntshai tiam sis tsis muaj nyiaj. Tsis muaj nyiaj ua koj tsis khiav mus nyob lwm qhov kom tsis txhob ntshai? Twb tsis muaj qhov nyiaj li. Tsis muaj nyiaj yog? Ces yus txom nyem yus xav tias nyob ntawm tej no tsis peem, nyob cas nyob ntawd xwb. Leej nyob tsis ntshai tiag. Yog thaum twg los niag loj ne, los niag loj na, los tau ib ob hnub niag tej lawm yeej yuav raug, yog neb ob tug laus tsis nyob tsev ces yuav tsum hais tej me nyuam mus nrog lawv nyob, lawv pw hauv lawv tsev tej yog. Los niag loj ces yus xav tias koj niam, ntuj niag loj loj ces yus xav tias txhob pw tej tsev no lawm, ces yus ua ib siab mus pw saum lub tshooj saud no. Yus kuj twb coj nws thiab nws tsis nrog mus pw na. Yus xav tias ib co niag av ntxhab ces laim pob. Ntshai ntshai yus tias ob xyoos no ces yeej yog toj tu ntau ntau thiab ces zoo tshaj ces los niag hmo ntuj ne yuav raug mus pw lwm qhov. Nruab hnub ces yus tseem nyob li lus hais nruab hnub pam kev na yog hmo ntuj ces tsaus teb nti xwb, nrov qhov twg los yus tsis paub na. Ces yuav khiav mus nyob ib qho kom zoo kaj ntug yus mam rov los pib ua noj pub tsiaj txhu. Qhov ntawm nws ces kuv ntsia kuv ntshai na, yog ntshai qhov nws kuj xis nyob thiab tiam sis mas ntshai qhov los niag loj na toj tu na, pob tsuas saum pob tsuas xwb ntshai pob zeb tsis ruaj na yog. Koj nyob nraum no los xav los saib yog tsua xwb ces kuv xav tas yus txom nyem ces txawm los niag npaum twg tej feem nyob tsis ntshai, tseem hluas muaj 40 xyoo tsis tau muaj 40 ces yeej ob mam rau siab khwv muaj ib hnub yus yeej yuav muaj xwb, muaj ces mam khiav tawm hov ni mus. Tej me nyuam yus xav tias tej zaum ntuj los niag loj ne yus coj tej me nyuam me no es nrog yus khiav mus nyob lwm tshooj cas, lwm tshooj nyob tsis deb saud thiab yus coj me nyuam nyob saud cas kom nws thiaj tau lub neej, yog tias yus nyob ces ntuj tej tag hmo ces nyob le le tej los niag loj ces ntshai nyob li tus hais toj pob los ces yus zeej yeej hwm heev. Tus kwv no ces nws kuj hais tias tsis muaj nyiaj thiaj lees los ntxeem nyob rau thiaj chaw ntawd xwb na. Thaum twg nws nrhiav tau nyiaj txiag ces nws yeej yuav coj tej niam tub lawv yuav tawm thiaj no nws mus ua ib lub tsev nyob rau tej ntu nws ntxim nyob me ntsis thiab nws ho tsis ntshai raug toj pob li, vim tias niam nws ces kuj tsis tau muaj nyiaj txaus yuav rhuav tsev mus yom, ces ua ib siab nyob rau thiaj no. Thaum twg muaj nyiaj ces yeej yuav rhuav tsev khiav tawm thiaj no mus, ces mus nyob tej thiaj tias nws ib nyuag xis nyob los thiab nws ho ib nyuag tiaj zog los ne ces rau yus ntshai, yus tso siab mus ua noj tej, tso siab mus khwv nyiaj ces tej me nyuam nyob tsev yeej yuav tsis tshua ntshai li yom. Nyob rau thiaj ntawm ne ces kuv ntsia nej nyob txawm koj khwv los ib pob nyiaj, koj nqes los ib pob nyiaj los koj los txog koj lub tsev vaj tse tsis pom tes niam tub, tsis pom vaj tse lawm thaum koj pob nyiaj kuj yoom tsis muaj nuj nqis yom. Lub TV hab los YouTube hab los TV kuv twb pom xwb. Yus los txog tej me nyuam ua dag zog los tej me nyuam twb toj xub tuag tas lawm. Tu siab, mas yus muaj ib pob nyiaj lawm yoom kuj tsis muaj nuj nqis rau yus lawm. Yog los koj hais yog, tiam sis tus kwv nws tseem yuav nrhiav txoj hau kev na, nws pib nrhiav txoj hau kev yuav mus ua zog ces muaj ib xyoos twg ces nws yeej yuav rhuav lub tsev no thiab yuav tawm hauv nws mus na. Koj nyob ntawm nws ces nej yeej noj mov kuam xwb ne yom? Noj mov kuam, noj mov nplej? Noj mov kuam xwb. Ces kuv mus ua zog yuav los lub tsis ntawd kuv rov qab los ces pob kws los twb ua tsis tau ntau thiab, ua tau yav pob kws nyob nub hauv tsaug ces yus yuav pob kws noj no, los cog ces tau ib pob. Lawv nyias kws kub pib tes lawm yog nyias tshuav noj yuav tos cov tshiab ni los xwb yog. Ces ua tau me xwb ib pob xwb. Ces yog los ntuj nag los loj thub tsis tau rov qab los rau hauv, thub nthav rau tej qaib tej tsiaj. Tsis ua cas, tsis ua cas, rau siab muaj ib hnub yeej yuav mam ua tau ces yuav mam tawm ntawm no mus kuj tau. Ob niam txiv ib daig duab nyob ntawm ni na. Nkawd ob niam txiv yeej muaj ib daig duab thaum sib yuav na. Tus poj niam lub npe hu ua Mim ni yog, hab ni tus ntxhais no. Noj duab ntau ntau no, lub tsev ces kuj muaj ib lub txhoov zaub nyooj nyob ntawm no thiab. Lub no lub mas pob kws hmoov na. Lub no ces lawv zom kws mov kuam ua noj no. Lub no lub txhoov zaub nyooj pub nyooj. Lub tsev kuj ntsia kuj me me na, lub tsev me me nyob rau ntawm no. Xoo thiab yeej tsis muaj ib yam dab tsi na. Pib ntsia zoo thiab yeej tsis pab kwv yeej tsis muaj tes li. Ces yeej yog twb tag kuj tsis pom muaj pes tsawg lub nyob ntawm ne xwb yog ob peb lub twb nyob ntawm ne. Lub chaw pw nyob qhov no thiab na. Ntawm ne kuv xav tias cov me nyuam pw yom. Tus me nyuam tub no pib yuav mus kho dej yuav mus ua tsi? Neb mus ua tsi? Neb mus kho dej puas yog? Neb mus kho dej ho dej? Puag nraum dej tias puas yog? Mus li puas tau pes tsawg, puas tau ib sij dawb huv? Tau yog. Los niag los ib ntsis neb lawv qeb los? Neb mus tos lawv ib ntsis neb lawv qeb. Ob tug me me, tus me me ni puas kawm ntawv tau? Kawm lawm puas yog? Neb me tias npaum neb mus kho dej koj niam lawv ni? Lawv nyob hauv tsev. Koj txiv ni? Koj txiv nyob hauv tsev thiab. Koj txiv haus cawv xwb puas yog? Cov laus ces haus cawv xwb na. Ces tso cov me nyuam me me luaj nyuag ni mus kho dej na, nej ntsia saib puas ntxim hlub. Twb pib los niag lawm thiab. Ntxim hlub kawg na. Tseem me luaj nyuag lawm twb mus kho dej mus ko taw, tsis rau khau li na. Neb ob tug tsis rau khau nrau? Neb tsis rau khau ntshai tsam pab zeb chob ko taw ni. Tsis ntshai los? Koj txiv tuaj mus ntaus cawv haus nqe luaj ni mus ntaus cawv puas yog? Koj tig los kuv hais koj, koj tig los ntsia kuv, tig los ntsia kuv. Lub ni nqe mus ua tsi? Nqe mus ntaus cawv puas yog? Me me quav na. Ob rab tseem me me twb tsis paub dab tsi na. Ntxim ntxim hlub qhov tiag na. Lawv twb cia mus kho dej puag nraum roob. Puas mus dhau lub roob ni? Puas dhau lub roob saum ni? Dhau lub saum ni puas yog? Deb tias npaum. Neb puas ntshai plis? Puas ntshai plis? Tej zaum tsis muaj dab tsi puas yog? Tej zaum tsis muaj dab tsi na. Hmoob nyob pem roob ces ua lub neej txom txom nyem na cov phooj ywg. Yog tau tias tau tus lub tsev cov laus haus dej haus cawv ces yeej yog raug cov me nyuam ua khwv tshiab. Poj niam ces pib mus ua hauj lwm, tshuav tus txiv ces haus cawv nyob hauv tsev xwb. Tseg tej me nyuam mus kho dej na, luaj ob tug ni ces yeej tsis tau, yeej raws luag hais yeej tsis tau zoo mus kho dej thiab yog zoo nyob xwb. Zoo hais tias nyob hauv tsev tej ua si xwb na yog. Tiam sis mas tsis mus thiab ces yeej yuav tsis tau dej haus ces yuav kawg mus xwb. Koj txiv lawv puas cem nej? Cem os yog. Puas tua koj? Tua. Tus ni puas tua? Puas tua koj me tub? Tua thiab. Ua cas ua li tes. Lawv nyob lub tsev rau tom ni na, nyob qhov tom ni, nyob tom lub qab tsuas tom ni na. Tiam sis mas tus txiv muaj ntsis haus cawv, ces ua lub neej rau tom qab tsuas no. Dej tu yog nyob deb kawg no, ob tug me nyuam me me quav luaj ni mus kho xwb na. Tseem nqes ob lub no ces peb hu ua kub kob no yog. Yuav mus kho dej los ces rov qab ntaus cawv nqes los tsev dua ni na. Peb Hmoob pem roob ces yog peb ib hnub haus cawv xwb ces peb lub neej yuav mus tsis kawg. Peb yeej raws tsis cuag luag tej, peb yuav khwv rau tej me nyuam. Luaj ni ces yeej yuav yog rau kuv muab xav los ces hais tias nws nyob hauv tsev xwb, ua si tej xwb yog. Thaum lawv twb ua lub neej khwv khwv yog lawv yog cuag ntsuag xwb na. Cuag ntsuag xwb ces yeej cia li mus ua hauj lwm lawm xwb na. Nquag kawg ob tug tub na, tus tom ub tes tij laug, tus no yog tub ntxawg. Tseem ni pib nce los mus tsev na, txoj kev los mus pem kuv ces yeej kuj tsis deb ho ntau thiab. Ob tug ua kuv ntej na. Rov los txog txoj kev nce ntseg ntawm puas tias kuv pib sawv ntxov tuaj, tsiam ni mus nej nce nce ntseg li na, nce ntseg kawg. Tus no kuv xav tias nws mus kho dej ces ob kwv tij yeej yuav mus tsaus ntuj li thiaj los txog, vim txoj kev mus nyuaj kawg na, tseem yuav mus qhov fab thiab, mus khwv heev li na. Ntawm tej no dej twb txhawv tawm li na, vim tias los niag tau ntev hnub los lawm. Hlub tus me nyuam ni heev os. Yog ob rab tub na, los no mev kawg na. Los ni raws li kuv xav ntshe muaj li 4 xyoos 5 xyoos yog. Kawm tias xyoo, kawm lab tsi yog? Lab mus zauv lub tsawg xyoo? Lub 4 xyoos as? Kawm 4 xyoos. Kawm lub 4 xyoos xwb na. Ua neej nyob yog yus muaj txoj hmoo los tau niam tau txiv zoo ces yeej yuav tau zoo thiab na. Yog tau niam tau txiv tsis zoo, txiv quav cawv, ces txawm niam yuav zoo los yeej yuav tsis zoo na, ces yeej yuav tuav tsis taus lub, me me na, me me ntag na, ces yuav ua khwv rau tej me nyuam zoo li tej no na. Txawm tsis yog ntsuag lawm kuj zoo li ntsuag na, tu siab heev. Tseem yuav raug mus kho dej los thiab, tseem yuav me raug nqe cawv los rau txiv haus thiab na. Nej sim saib los mus saib puas zoo thiab los tsis zoo. Tseem nqe ob lub no yuav mus nqe dej thiab na. Yuav mus nqe cawv na, tsis nqe dej na, tseem mus nqe cawv na, tus tub me na. Koj me lawv puas muab nyiaj neb mus yuav pob thiab? Muab los? Peb Hmoob pem roob ces lub neej txom nyem kawg na. Yog tej me nyuam niam txiv txawj ua noj thiab coj zoo ces tej me nyuam tau zoo na. Yog niam txiv tsis txawj ua noj coj tsis zoo ces tej me nyuam lub neej yuav khwv li na, thiab noj mov kuam xwb na. Nyob pem ni ces raws li peb Hmoob toj siab ces noj mov kuam twb yog qhov ntau. Cov me yaus no nyob pem ni mas yeej mus kev heev kawg na, kuv twb mus tsis raws tsis cuag na. Yuav de txiv no puas yog? Ua ib lub saud loj kawg ne yog. Koj mus de ob lub saud peb noj yog? Puas de laib? Laib los. Tso tus me tub mus de saib yog. Ua loj heev ne. Koj puas noj? Koj niam muab nyiaj puas yog? Xau nyiaj. Muaj ib qhov nyiaj npaum li mas yuav pab cawm noj na. Ua ib lub, qeb. Nyob tom, nyob ni, nyob koj los puag nram ni. Puas nce tau? Koj pov lub koj los? Lub koj pov los ni tib txawb. Ua loj heev. Lub txiv loj kawg na. No pom qab. Tsis tau siab. Tsis tau siab li. Tsis tau siav ne. Pab tseg. Lub kuv loj heev no tus ntxhais tsis tau siav. Tsis tau siav. Tsis siav. Nqaij tuam. Lub twg? Ib ntsis neb los neb mam de ne. Neb mam tua raug tes na. Mus txog saum peb tsoom ib teg ees na. Peb los yuav txog rau saum lawv ib lub tsev kawm ntawv nyob rau ntawm ni na, ces kuj los siab kawg na, tsam ni ces peb twb los muaj li tias 30 fuv yog, peb hu 30 fuv na, tiam sis mas lus Nyab Laj lus ni, lus dab tsi kuv yeej tsis paub thiab tsis laib li. Neb qhov mus qhov twg mus kha dej? Txog ni peb tsoom ib teg hais nyob zoo rau lawv xwb. Nres ni na, mus txog saum ni xwb. Nres na. Peb los txog ntua saum tshiab lawm. Puas siab ne? Puas siab? Siab los siab yog. Peb zaum ni. Peb nres na. Nyob zoo ne, nyob zoo sawv daws na. Nej saib wb no, wb tuaj mus kha dej na. Wb tuaj mus kha dej na. Ua tsaug rau nej sawv daws. Ua tsaug rau nej sawv daws na. Nej caum saib wb ob tug mus kha dej na. Neb mus kha dej na, mus sib tas na. Ces los txog no kuv, nkawd twb yuav pib mus ces txog ntawm ni kuv yeej yuav tsis nrog nkawd mus na, kuv muaj ib txoj hauv kev kuv mus ib qho lawm ces kuv xav tias ob tug me nyuam yeej yuav mus kho los dej xwb na. Kuv yuav los xaus kuv zaj khib video rau ntawm no xwb na. Thov caw nej ho rov qab los caum tshuam kuv tshooj khib ntawm qab rau na. Ua tsaug rau sawv daws na.